Ibu-ibu dan bapak-bapak, sadang urang gembira-gembira bersyukur ka Allah tu, Ibu Aisyah bitu-bitu, istri Nabi. "Baa," kato Rasulullah, "kaluang ambo ilang, ya Rasulullah." Galak Nabi. "Kenapa engkau ketawa, ya Rasulullah?" "Pi kapatang lah sapakaik indak ka mambao perhiasan. Ambo ndak sato rapek doh, ya Rasulullah." Jadi awak kalau ndak amuah sato, Pak, tu ndak dapek informasi, Pak. Diundang, ndak datang, pakai surek, ndak tibo. Abih ko lah salasai rapek urang, awak corotot, tot, tot, tot. Ini. Ha, informasi nan sabananyo ndak jaleh dek awak, karano ndak sia nan tak datang pagi ko, ndak jaleh dinyo kaji ko, cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kita kembali setelah dimatikannya. Pada saat-saat tertentu, dipancuang talang katurak, diambiak kasambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa kito tulak, mujua ndak dapek kito raiah. Suatu saat ka bapisah badan jo nyawo. Saat itu, wa ilaihin nusyur. Semua kita akan kembali kepada-Nya. Kenapa Allah menyamakan orang hidup dengan orang tidur? Orang tidur dan orang mati, orang hidup, setelah seseorang itu ditakdirkan meninggal, maka rohnya tidak dikembalikan oleh Allah. Orang yang belum sampai ajal, betapapun enaknya tidur, dia tidak ada yang tahu apa yang terjadi. Seperti saya tadi malam, mulai mangalai di ateh kasua jam 11, tu lah 3:30 saya tasintak. Apa yang terjadi, ndak tahu kita di sekeliling kita itu. Jadi kita mati ketika tidur itu. Huwallazi yatawaffakum bil lail summa jarahtum fin nahar. Diwafatkannya kamu malam dan dibangunnya engkau siang. Ternyata jamaah Masjid Ihsan Rumbai pada pagi ini dibangunkan oleh Allah kembali. Artinya apa? Roh dikembalikan ke dalam tubuh. Karena kita sadar bahwa kehidupan kita ini bukan untuk main-main, tapi untuk menyembah Allah, dan sering ayat itu kita ulang. Maka setelah kita bangun, kita pergi ke kamar mandi, taharah, beruduk, salat tahajud, salat witir, mungkin ada salat hajat, dan ada salat sunat taubah. Mudah-mudahan segala kegiatan kita itu dinilai oleh Allah sebagai amal saleh. Amin. Setelah Allah kita puji, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang kita muliakan dan kita hormati, Bapak Dewan Kemakmuran Masjid Yayasan Rumbai, kabatulan baliau urang Tilatang Kamang. Urang Kamang jo urang Magek ka pakan ciek baduo, apak tagamang ado nan manjawek, ambo tagamang jatuah sajo. Urang baso baalang-alang, urang tabik mangumpa tali, kok lai kayo dunia ka takambang, nan bansaik baibo ati. Itu hanya menurut pantun. Banyak orang miskin, bapak-bapak, tapi tainda dari panyakik. Ndak ado sakik nan aneh-aneh. Banyak urang kayo pi diarak panyakik se. Jadi sebenarnya kaya dan miskin qadarullah, apa yang kita terima, itulah yang terbaik menurut Allah kepada kita. Dan kita tetap memuji Allah dan bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu dan bapak-bapak, judul ceramah kita pada pagi ini, jauhkanlah diri dari adu domba, hasud. Para jemaah yang terhormat, jadi orang nan maadu-adu urang tu, Pak, disamokan jo domba. Nah, kalau di Minang banyak contohnyo tu. Ado bio-bio, ado kacang miang. Nah, banyak sekali contohnya. Kaum muslimin, akibat dari fitnah dan adu domba, itu samo jo awak manabang kayu, ndak dicaliak kama condongnyo kayu ko. Lansuang se digaragaji atau dikapak. Ah, baliak awah panabangan tu, awak nan nyo sipakan di pangka kayu ko. Jadi, orang yang menyebar fitnah akan kembali kepada dia. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, suatu sekali ada namanya peperangan di zaman Nabi, peperangan Khandaq. Tu dikali parik. Jadi, di zaman Nabi tu ba mangko acok parang. Ya kan? Jangan kita percaya dengan orang orientalis. Islam itu pertama itu dikembangkan di dunia ini katanya dengan pedang di tangan kanan, Al-Quran di tangan kiri. Itu orang ndak baca sejarah. Setiap terjadi peperangan di zaman Rasulullah itu, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, itu musuh ndak dicari, sangketo ndak diadang, basuo pantang diilakan. Lamak lah rontong urang Pitalah, dibuek urang malam ari, lah lamo kami urang Islam dek mangalah, kini mambaleh anyo lai. Ah, itu kiro-kiro pantun. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, di Makkah 13 tahun belum ada peperangan. Lah pindah Nabi ka Madinah, kaum muslimin dikaja jo dek urang Quraisy ka sinan. Ibarat urang mangaja urang di rumah, Pak. Kalau lah bakalang suduik urang, lah larinyo ka suduik tu, ah, dikaja jo. Ah, itu ndak bisa deh. Tapaso inyo mambaleh. Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan jantan sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Aso ilang, duo tabilang. Maka disebutlah perang menegakkan akidah Islam itu karena diganggu oleh kafir, disebut perang fi sabilillah. Jadi, ndak benar kata-kata orang Barat itu. Ndak ada Islam itu dengan kekerasan, tapi dengan lemah lembut. Ya kan? Malah Nabi itu ketika dihina, ditimbun dengan tahi, malaikat menawarkan jasanya. "Kalau co iko engkau Muhammad, nan engkau adokan ameh," kecek urang timbago jo. "Ya Muhammad, mohonlah kepada Allah, saya hancurkan orang Taif ini semua," kata malaikat. Kalau awak mungkin, Pak, acok disakik urang tibo sarupo itu, tibo malaikat ka manolong awak. "Oke, malaikat." Iya kan? Itu kecek awak. Tapi Nabi tidak. "Ya Jibril, saya juga akan minta bantu kepadamu dan berdoa kepada Allah. Tapi mengaminkan doa saya. Maka Nabi mendoakan orang yang menganiaya beliau itu, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuki kaumku ini, mereka berbuat begini kepada aku karena belum tahu ajaranku. Bara sabanyo Nabi tu, Pak. Ya. Begitu beliau itu. Tidak ada dengan kekerasan, tapi dengan akhlak yang baik, akhlak yang mulia. Ya kan? Ah, dikaja jo, diparangi malawan. Jadi, kutiko Perang Khandaq tu, ibu-ibu mausul ka Nabi, "Ya Rasulullah, salamo ko kami indak ado ikuik parang. Izinan lo kami baa nyo. Kok maningga kami, misalnyo takdir Allah, tu fisabilillah lo maningga kami. Kami adalah perempuan-perempuan terlatih merawat tentara yang terluka. Setidak-tidaknya merawat tentara yang terluka." Nan kecek Nabi, mupakaik kami dulu. Jadi, dalam segala urusan, mufakat ini diutamakan. Labiah-labiah awak di Minangkabau. Di ma se awak tingga, buliah urang Minang. Tapi nan mufakat jan dilupokan. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Sawah lunto jalan ka Salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Ni mantang apak jadi datuak, jan kagadang-gadangan sajo. Bamupakaik jo kamanakan, mupakaik jo dunsanak. A nan ka dibuek. Ya kan? Datuak tu ndak tajam mamutuih, ndak gadang malendo doh. Datuak tu pangulu, pangulu tu ladiang pakai ulu, penghulu, ya kan? Mako ulu ladiang tu nan ka dipacik dek kamanakan. Bukan matonyo. Kalau matonyo, luko tangan no. Lai tadanga dek apak tu? Mupakatlah Nabi dengan sahabat-sahabat beliau. Begini ibu-ibu mengusulkan, bagaimana menurut pendapat bapak-bapak? Ya kan? Dapek kaum muslimin mupakat, bulek aia ka pambuluah, bulek kato jo mupakaik. Buleknyo ndak bapasagi, picaknyo ndak babalimbiang lai. Bak pucuak dilancakan, bak pasang masuak muaro. Boleh ibu-ibu ikut perang dengan syarat. Pertama, ndak boleh pakai perhiasan. Induak-induak ko kama pai, kan bagalak ameh, Pak. Ndak tantu parampok banyak kini, tapi ndak di Rumbai ko, dari tampek lain. Ndak buliah pakai perhiasan. Yang kedua, di dalam perang ini ada kata sandi. Bahasa-bahasa yang dipahami oleh sesama tentara, tidak dengan gamblang, supaya jangan bisa ditebak oleh musuh. Ndak buliah banyak mangecek. Bisa ndak ibu-ibu? Ndak makai perhiasan, indak mangecek. Ruponyo ibu-ibu tu lah berkomitmen. Apa katanya? "Ya Rasulullah, kami indak ka banyak kecek, kami indak ka mamakai perhiasan." Ah, dapeklah ibu-ibu ko pai parang. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, dalam peperangan tu manang, Pak. Perang Khandaq itu manang urang Islam. Ya kan? Sangat gembira sekali, bersyukur kepada Allah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, sadang urang gembira-gembira bersyukur ka Allah tu, Ibu Aisyah, bitu-bitu, istri Nabi. "Baa," kato Rasulullah, "kaluang ambo ilang, ya Rasulullah." Galak Nabi. "Kenapa engkau ketawa, ya Rasulullah?" "Pi kapatang lah sapakaik indak ka mambao perhiasan. Ambo ndak sato rapek doh, ya Rasulullah." Jadi awak kalau ndak amuah sato, Pak, tu ndak dapek informasi, Pak. Diundang, ndak datang. Pakai surek, ndak tibo. Abih ko lah salasai rapek urang, awak corotot, tot, tot, tot. Ini. Ha, informasi nan sabananyo ndak jaleh dek awak, karano ndak ada. Sia nan tak datang pagi ko, ndak jaleh dinyo kaji ko ciek. Untuang sajo lah inyo YouTube-an dek urang kini. Bisa dicaliak baliak, ah, kaji ustaz tadi. Ha. Iya kan? Bisa. Kato Nabi, "Ambo lah latiah, cari selah kaluang tu." Ah, dicarilah kaluang tu dek Ibu Aisyah. Ruponyo, Pak, kaum muslimin, kaluang tu dapek baliak. Ya. Iya kan? Jadi, saba bisa dapek baliak. Ambo, istri ambo pernah lo pangalaman model itu, Pak. Kami kan karyawan Semen Padang dulu, Pak. Jadi lah 25 tahun karajo, dapek ameh 15 ameh. Untuak cincin tu, cincin balogo Semen Padang. Jadi, nan limo ameh 10 tahun dapek, nan 10 ameh 20 tahun dapek, nan 25 tahun dapek lo 15 ameh. Ha, dahulu kan istri-istri karyawan ko samaso Orde Baru, kan anu jo namonyo, Dharma Wanita jo. Walaupun BUMN, tatap Korpri tu. Ha, tu di zaman Pak Harto dulu. Para jamaah, mausullah ibu-ibu ko ka direksi. Kok baitu, Bapak Direksi? Kami ko ka lah mandampiangi suami kami batahun-tahun. Salapiak sakatiduran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo pungguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau ujan-ujan ari suami kami ko pai karajo, kami pantuni di pintu macam. Urang naih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih kami tagak di pintu, malapeh suami kami baujan-ujan. Nan 15 ameh ko kok dibagi baanyo, Pak? Dibuekan kami kaluang 7,5 ameh, 7,5 ameh cincin untuak suami kami. Rupo pintak buliah kandak balaku, Pak. Benar itu kata direksi. Ibu-ibu sudah mensupport suami. Kopi ginseng, babuekan. Kopi luwak, babuekan. Mi talua, babuekan. Babini, baizinkan. Eh, indak tu, indak tu. Jadi, dibuekanlah ibu-ibu ko kaluang 7,5 ameh. Iya kan? Baduo-duo manjapuik tu pado ari ulang tahun tu. Ha, dikaluangan dek direksi. Iya kan? Kaluang tu. Tibo di rumah, ha, ko istri ambo lah maningga ko, Pak. Iya kan? Ah, kato ibu ko, "Dak. Aluih bana rantai limo ameh ko, dak. Ko mudah putuih. Di Uda dek ado cincin 10 ameh. Kalau kito lebur cincin Uda nan 7,5 ameh ko, buliah nak agak kasa rantainyo saketek." Iya kan? Ha. Jadi ndak mudah putuih, ceh. Ba kecek ambo ka manulak, Pak, nyo anak amak, anak mamak. Kuah talenggang ka nasi. Ha, lah nyo jadian kaluang ko, nyo lebur cincin ambo nan 7,5 ameh. Ndak lamo doh ilang kaluang tu. Nah. Ya kan? Para jamaah, saba sajolah, indak rasaki awak. Kok ado rasaki awak, babaliak nyo baliak, kato ambo. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, ado lo kawan mausulkan, "Bu, caliak ka urang pintar," ceh. Jadi dukun-dukun tukang tanuang ko kini, Pak, disabuik lo dek urang nan tak bailie, urang pintar. Baa mangko disabuik dukun-dukun tanuang ko urang pintar? Karano nan datang urang pandie. Iya kan? Jadi jan batanuang, lieklah dalam Quran. Buliah ndak batanuang? "Innamal khamru wal maisiru wal ansab wal azlam rijsum min amalis syaitan." Minuman kareh, judi, mandabiah korban untuak baralo, batanuang, rijsun, niniak moyangnyo setan. Ya kan? Najis. Pekerjaan setan. Fajtanibuhu, jauhkanlah dirimu daripadanya. A nan kecek ambo, iya kan? Ndak usah kito sato-sato itu lai. Kalau ado rasaki awak, baliaknyo. Iya kan? Kalau batanuang istri ustaz, baa kecek urang biko. Para jamaah yang terhormat, lah barelah galuang tu ilang. Kiro suatu kali, Pak, iya kan? Alah agak 4 tahun tu, ibu ko manjamua kasua. Ndak kalah bara jauahnyo manjamua kasua 4 tahun tu. Ambo ndak buang aia ketek di kasua tu doh. Iya kan? Ha, tu ndak taruih manjamua kasua tu doh. Iya kan? Ha. Para jamaah, inyo mangkek kasua tu, kiro kaluang tu tasalek di antaro kasua. Basuo baliak. Kalau pai awak batanuang, iya kan? Akanlah doso sajo dapek. Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Pai se ka tukang tanuang ko alun picayo lai, ndak ditarimo salat 40 ari. Jadi, Ibu Aisyah basuo lo kaluang liau ko baliak. Tapi baliau pai ka kemah, Nabi Rasulullah jo sahabat-sahabat baliau ndak ado lai. Antah lupo baliau jo istri baliau mancari kaluang, antah baa. Anyo buek se kemah ketek, ari lah malam, ya kan? Ah, laloknyo sinan. Tangah malam, lalu murik Nabi, namonyo Safwan bin Mu'attal. Nyo lalu jo kudo. Nampak dinyo kemah, iya kan? Nyo baco, "Assalamualaikum" di lua. "Assalamualaikum." Manjawablah di urang dalam, "Waalaikumussalam." Mandanga suaro, tahulah Safwan ko baso di dalam kemah ko urang padusi. "Sia di dalam?" "Ambo." "Ambo sia?" "Ummul Mukminin, istri Rasulullah." Ha, takajuik Safwan. "Bu, baa mangko ibu tingga?" Ha, dicaritolah kajadian tadi. Kato Safwan, "Ambo ka pai ka Madinah jo. Mungkin kini Rasulullah lah takana jo ibu ko." Cameh baliau. "Kalau ibu ka pulang, bialah bakawan jo ambo. Ambo mambawo kudo, naiak ibu ka ateh kudo ko. Ambo bajalan di bawah, awak ndak mangecek-ngecek, pakai cadar. Biko kok jadi fitnah lo biko. Jadi isu-isu nan tak elok lo biko." Alah badatak jo ati Safwan ko. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, naiaklah Ibu Aisyah ka ateh kudo. Nah, kudo Arab tu kan tinggi-tinggi, Pak. Tapi Ibu Aisyah tu dulu kan anak Abu Bakar. Itulah dilatih olahraga nan tigo tu, Pak. Mamanah, naiak kudo, baranang. Jadi, untuak naiak kudo tu di Ibu Aisyah indak suatu parsoalan nan barek tu. Samo jo reklame rokok Marlboro tu. Ya kan? Ya. Lah tibo lah di ateh pungguang kudo. Jalanlah kudo ko. Si Safwan mamacik tali kudo bajalan kaki. Ya kan? Nah, tibolah parak siang manjalang ka subuah di Madinah. Tapi, nampaknyo keimanan urang Islam kasadonyo diuji dek Allah. Nan manampak Ibu Aisyah tu turun kudo adolah kembong munafik, namonyo Abdullah bin Ubay bin Salul. Inyo nan nampak dulu. Oh, ikonyo Nabi baistri nan agak mudo. Nyo cari nan ampia samo gadang jo inyo. Dima ko lah basilingkuh, pulang parak siang. Yang menyampaikan ini tokoh masyarakat, Pak. Abdullah bin Ubay. Apa yang disampaikan tu kan ndak bara kalimat nah tu doh. Cubolah Pak etong. Ha, konyo. Ikolah akibatnyo bini mudo baselingkuhnyo jo anak bujang. Ha. Kan ndak bara kato-kato tu doh. Ah, disampaikan ka urang banyak. Samo jo mambaka maco tarubuak di ateh bukik. Ibao no asok no sabalik. Sabanta lah kambang curito tu. Ah, manusia ko nan sajangka jadi sadapo, nan sadapo jadi duo dapo. Iya kan? Sudah tu sapanjang tali baruak, batambah-tambah curito ko. Akhirnya Ibu Aisyah malu keluar. Ini bahayanya, Pak. Sudah tu, Rasulullah baa? Rasulullah diam sajo. Cuma Rasulullah ko, Pak, nan kito katokan tadi, iya kan? Nyo ndak amuah malulua sorang nan manih ko. Ndak amuah maluahan nan paik. Kama nyo pai? Ka Umar bin Khattab. Khalifah Umar bin Khattab. Kan khalifah nan kaduo jadinyo setelah Rasul ndak ado ko kan? Baa kok ndak ka Abu Bakar? Abu Bakar kutiko tu lah mintuo baliau. Persoalannyo anak Abu Bakar. Jadi ndak pantas kepada Abu Bakar. Umar kutiko tu alun mintuo baliau lai. Datang ka Umar, "Mar, kamu dengar ndak persoalan dengan istri saya je Safwan?" "Lai," kecek Umar. "Baa pandapek engkau?" Kata Umar, "No comment. Ambo ndak ka bakomentar. Nan paliang tahu jo iko Rasulullah adalah Allah dan Rasul-Nya." Sebenarnya Nabi juga tahu begitu, Pak. Karena Allah akan melaporkan kejadian ini, benar atau tidaknya. Ya kan? Tapi nan namonyo duduak samparan, tagak sapamatang, ya kan? Paralu jo baiyo-iyo. "Ya Rasulullah, saya yakin Allah akan memberitahu engkau benar atau tidaknya cerita ini." Ah, itu nan kawan, Pak. Iko ado kawan, pi nyo samo jo tukang sate, nyo kipeh awak. Iya kan? Nah. "Iyo tu mah Rasulullah, istri engkau mudo bana, iya kan? Ndak mungkin dipakai urang model itu tu doh lai. Ndak ciek urang nan basanggua doh, kito cari nan lain." Ah, itu mamacah balah urang. Jadi tirulah Umar tadi, dinginkan suasana, jangan memanas-manasi. Ndak lamo doh, Pak, turunlah Al-Quran, surek An-Nur ayat 12. "Laula sami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minat." Sekiranya datang kabar berita yang tidak jelas kepada orang mukmin dan orang mukminat, apakah dia tidak berbaik sangka saja dulu? Tapi manusia lah terlanjur sadonyo mandanga curito tu baburuak sangko. Kalau memang benar cerita itu, bisakah dia menghadirkan saksi empat orang? Bi arba'ati syuhada. Jadi, kalau ado curito-curito miring tu, Pak, manuruik Al-Quran, surek Nur ayat 12, harus ado saksi ampek urang. Gareseh-peseh urang tadanga ka bazina dek awak, Pak. Nampak di mato awak, iya kan? Ha, harus dicari kawan ampek lai lo. Inyo taragoak mancari, inyo lah sudah. Ini. Jadi, ndak mudah manjatuhkan namo urang dalam Islam. Banyak syarat-syaratnya. Ya kan? Apailah Rasulullah jo Umar bin Khattab ka rumah Abdullah bin Ubay. Ah, namonyo bahaso urang Piaman tu klarifikasi. Bahaso Islamnyo tabayun. Nan namonyo urang munapiak tu, Pak, muluiknyo manih. Begitu Rasulullah datang, nyo sambuik sakali. Jangan manih muluiknyo, naiak Rasulullah. Duduk di rumah saya dulu. Jadi urang munapiak ko babahayo dari urang kapia, Pak. Kalau kapia tu musuah dari muko, nampak. Kalau munapiak, musuah dalam salimuik. Cubo bayangkan. Ba ciri-cirinyo, kalau kecek Nabi, tigo sajo cirinyo. Idza haddasa kadzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Kalau di Minang, ciri-cirinyo, panuwuak kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, pamanciang dalam balango. Urang ka Sungai Siak, manciang nyo ka balango, ka tarenang. Iya kan? Atu urang munapiak tu. Siang manjadi ayam, malam barubah jadi musang. Atu urang munapiak. Tunjuak luruih, kalingkiang bakaik. Di muko awak nyo bantuak kawan, di balakang awak nyo tojeh, kecek urang Piaman. Nyo tojeh, cek. Ah, kalau tibo di kayu, Pak, urang munapiak tu kayunyo kayu tibarau. Apak nan lahia di kampuang lai tahu kayu tibarau? Itu mirip pimpiang, pi gadang dari pimpiang. Tumbuahnyo di lereng-lereng banda. Aba tibarau tu, Ustaz? Iduik tibarau barumpun-rumpun, batangnyo barueh-rueh, badaun panjang bakalupak. Jikok dicaliak dari jauah, saroman bana jo bantuak tabu. Dikunyah haram kok baraia, raso amba indak manantu, pangicuah gadang mukironyo. Maso ketek sabantuak jaguang, disilau indak babuah, bungo sahalai indak manaruah. Kalau inyo tumbuah di lereng atau di tanah katinggian, capek tabukak rasionyo. Kok barambuih angin ka mudiak, tibarau lah madok mudiak, bakisa angin ka ilia, inyo lah madok ilia pulo. Ka ateh iyo, ka bawah iyo, angguak iyo, geliang iyo, aji iyo, korupsi iyo. Ah, kato Rasul, "Abdullah, benarkah engkau melihat istri saya dengan Safwan?" "Iyo, Rasulullah." Sabanta ko lah turun ayat, Surek Nur ayat 12. "Ada ndak engkau punya saksi empat orang?" Kato Nabi. "Saksi yo ndak ado doh, Rasulullah, nyo ambo se nan mancaliak." "Kalau kamu ndak punya saksi, barani ndak kamu sumpah dengan nama Allah?" Mandanga ka basumpah ko, Pak, nyo minta izin, nyo cambiak kudonyo ka kandang, nyo lari, se cigin se lari. Atu urang munapiak ko lempar batu, sembunyi tangan, ndak transparan kecek urang. Atu munapiak. Kan berbahaya tu, Pak. Ndak tangguang-tangguang di akhirat dosonyo tu doh. Iya kan? Manjatuahkan namo urang, istri Rasul lo lai. Ado ndak urang cak itu? Ah, namonyo kini urang politik cak itu, Pak. Manjatuah-jatuahan lawan. Iya kan? Ah, itu namonyo. Katonyo di politik biaso sajo, karena agamo awak Islam. Umua awak pendek. Sabanta lai mati. Kini kito banari di pungguang bumi. Ingat, kamu akan masuk ke dalam perut bumi. Semua pekerjaanmu akan kamu pertanggungjawabkan nanti di muka pengadilan Allah. Lah panjang nah kaji awak, Pak. Ndak baa disambuang teh lai. Ambo tasarah. Ambo, Pak, mangaji ko, tandonyo di ambo kaji lah panjang, ado urang caliak jam tu. Ambo urang Minang, Pak. Indak urang Batuak se sabalik. Jan caliak jam ndak? Benarkah, bapak-bapak, nan dituduhan ka urang nan tak bana tu mambaliaknyo ka awak baliak? Benarkah itu? Ah, kita lihat dalam Quran. Surat Yusuf. Nabi Yusuf ko, Pak, ayahnyo kan Nabi Yakub. Nabi Yakub ko babini baranak 11. Iya kan? Ah, nan mandeh Nabi Yusuf ko, itu pambantu baliau. Jadi, apak kalau ado kanai ati ka pambantu, kecek se ka ibu. Ado suri nan ka kito uleh. Iya kan? Jan sambunyi-sambunyi. Ambo kanai ati ka pambantu ko, Bu, ah, rasonyo pitih ambo cukuik untuak mambalanjo inyo. Ha, izinkan ambo nikah jo inyo. Ah, baranak duo, Yusuf ciek, Benyamin ciek. Jadi, suatu kali bamimpilah Nabi Yusuf ko. Mangeceknyo ka ayahnyo. Ini ceritanya ndak cerito Magek Manandin, Pak. Ado dalam Quran. "Idz qala Yusufu li abihi." Sewaktu berkata Yusuf kepada bapaknya, "Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." 11 bintang ciek, bulan ciek, matoari sujuik ka ambo. Apo aratinyo tu, Yah? Ah, nabi yang berdua ini diberi mukjizat oleh Allah, menakwil mimpi. Mimpi apak ndak Nabi doh, jan ditawil-tawil lo mimpi. Eh, salah. Ya, ndak ado mukjizat apak itu dah. Ya kan? Ah, kato ayahnyo, jan dicuritoan mimpi ko ka kakak-kakak waang ndak? Kakak sabapak ko samande ndak? Baiko, ya kan? Nanti timbul bermacam-macam prasangka. "La taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida." Lain ini. Antah dima, Pak, tahu jo uda-udanyo ko. Tanyo danga di baliak dindiang, antah baa. Iya kan? Tahu. Iya kan? Ah, kato uda-udanyo ko, ka dunsanaknyo nan lain. "Idz qalu la Yusufu wa akhuhu ahabba ilaina minna wa nahnu usbah." Ayah awak ko ndak adil. Si Yusuf ko jo adiaknyo Benyamin disayangi bana. Maso inyo nan ketek, inyo ka jadi rajo? Awak harusnyo dulu. Awak nan gadang. Nyo bajanjang naiak, batanggo turun. Ah, kecek nan lain, dek inyo 11 tu baragam pandapeknyo. "Uqtulu Yusuf." Itu urang sabapak tu, Pak. Bunuah si Yusuf ko dah, cek. Ya kan? Mangko awak aman, cek. Sasudah Yusuf ko mati, cek. Nan lain, ndak sampai ati kalau kito bunuah jaleh. Ndak bitu doh. Kito bao se nyo, kito kecek ka ayah awak, dibaonyo bajalan-jalan, beko dimasuak-masuak sumua, ditangani duo kali sorang, cek. Ya kan? Kito masuakannyo ka dalam sumua tingga, cek. Ghayabatil hubbi. Ah, ditanganilah duo kali sorang. 11 kali duo lah. 22 lah, cingak-cingak kaniang no. Lai tahu cingak? Ha, cingak-cingak kaniang no. Bahaso Indonesianyo benjol. Ditangani. Atau dikabek lah, dimasuak-masuak sumua tingga. Mungkin iko nan nyo tiru di Gestapo September 65 gitu. Nah, hanyo cek caliak se dari jauah. Masuak sumua tu nyo mati jo tu macam. Sabab tarandam dalam aia je. Ternyata bapak-bapak dan ibu-ibu kaum muslimin yang terhormat, ya kan? Aia dalam sumua tu sainggo lihia kan. Jadi kapalonyo ndak tabanam. Mangeceklah Allah kanyo, "Suf, kamu ndak akan terbenam. Kamu akan keluar lagi dari sumur ini, dan kamu akan saya pertemukan dengan kakak-kakakmu itu nanti, sudah bertahun-tahun, wa hum la yasy'urun." Nyo ndak kenal jo engkau lai, cek. Jadi, urang nan ka jadi nabi, bapak-bapak, barana urang marencanakan, nyo tatap jadi nabi, karano nan mangandaki Allah. Nabi Musa, bara anak-anak ketek nan dibunuah Fir'aun. Tapi nan ka jadi nabi, dak tabunuah dak. Jadi, awak jan cubo manipu daya Allah lai jo aka awak, ndak ka tatipu Allah tu doh. Nan ka tatipu awak. Ah, lalu urang pai manggaleh. Aianyo abih. Nyo ka maambiak aia di sumua tu, tali pangabek Yusuf ko tingga ujuangnyo di ateh. Nyo kabek embe tu, nyo turun ka bawah. Anyo melo aia ka ateh, Yusuf bapacik jo tali tu. Deh, bangko barek na aia. Bah, mangko barek bana. Kaum muslimin, bapak-bapak, kironyo urang nan bagantuang. Iya kan? Anak sia iko ko sarancak ko. Sia nan manjatuahan ka sumua. Nak, baa caro curito tadi ko, ambo ditangani dek kakak-kakak ambo, Pak. Sudah dimasuak-masuak sumua lai. Jadi kini baa ka bantam pulang kecek urang tu. Jan, nyo bunuah ambo beko. Bao salah ambo dek apak beko, kok pasai apak jua se ambo di pasa. Dulu kan ado pasa budak. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, nyo masuakan urang ko ka dalam karuang, hanyo agiah sadakek iduangnyo balubang, supayo bisa banapas. Kakak-kakaknyo tu maintai. Anyo kaja, "Itu adiak kami," cek. Anyo mintak lo pitih ka padagang tu, sudah nyo tangani dapek lo pitih ni. Ah, itu anak Nabi tu, Pak. Anak Nabi Yakub. Jadi, kalau ado anak ustad kurang aja, jan apak tuduah lo ustadnyo. Apak ang lai ustad, ang kurang aja, ah, ndak ado kaitannyo tu doh. Ha. Anak Nabi Adam ado nan kurang aja, sia namonyo? Kabil. Anak Nabi Nuh, Kanaan. Ya kan? Urang awak ko kan itu. Tu percuma se apaknyo ustad. Ndak ada kaitannya itu. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah, bawo salah kami, Pak. Hanyo bawo dek pedagang. Yusuf ko, bapak-bapak, kaum muslimin, gagah. Gagah bana. Umua 11 taun lah gagah. Sia nan mambali baliau di pasa? Perdana Menteri. Inyo nan paliang banyak pitih. Nan lain ndak tatawar dek urang harago satinggi tu, barabuik urang bali. Jadi Perdana Menteri ko nan dapek namo baliau tu Kitfir. Ya kan? Anyo bawo pulang. Tibo di rumah, ha, keceknyo ka bininyo, bininyo Zulekha namo. "Akrimi mathwahu asa ayyanfa'ana au nattakhidhahu walad." Muliakanlah anak ko, Diak, kito ndak dapek anak, lah bara taun kito nikah ko, mudah-mudahan tak diangkeknyo jadi anak awak. Nah, lah jadi anak angkek menteri Yusuf sinan. Tapi nan Zulekha ko dari Yusuf 4 taun tuonyo nyo, Pak. Jadi Yusuf baumua 11, umuanyo 15 baru. Mungkin sajo badannyo subur, nyo capek dewasa, Zulekha ko capek nikah. 10 taun kamudian, tu lah 21 umua Yusuf. Bara umua Zulekha? Barubah cintonyo, Pak. Ndak cinto ka anak lai doh, tapi cinto ka laki-laki. Lai babeda dek Apak tu? Kalau ndak babeda, tu lah pikun Apak tu. Anyo nyatakanlah cintanyo. Jadi, kok mambaco percintaan, bacolah surek Yusuf ko. Ndak usah curito nan dikarang urang. Iko dari Allah. Kanai atilah Zulekha ko ka anak angkeknyo ko. Ado curitonyo dalam Quran, Ustaz? Ado. "Walaqad hammat bih." Sungguh yu Zulekha tu ama atinyo, kanai na atinyo ama kecek urang awak, bih, dengan Yusuf. Yusuf baa? Yusuf ko urang atau malaikat? Urang. Mandeh angkeknyo ko rancak. Wa hamma biha. Ya kan? Yusuf juga kanai atinyo ka mandeh angkeknyo ko. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Tapi terjadikah perzinaan, perselingkuhan? Tidak. Yusuf ini calon nabi, nyo ingek dek Allah. Ya kan? Kalau ndak nyo lieklah kebesaran Allah dek Yusuf, ah, talanjurnyo, Pak. Allah maingekan. Ya, urang awak maingek anaknyo ka bitu. Ang ka jadi urang atau ka jadi kuciang aia, itu, itulah. Ah, kalau nak jadi urang, ang elok-eloklah parangai. Ambo ndak tahu lo baa parangai kuciang aia ko tu. Nan jaleh ado istilahnyo dek itu. Ka jadi urang ang atau ka jadi kuciang aia. Jadi Yusuf melihat kebesaran Allah tu, nyo sadaran mandeh angkeknyo tu. Bu, kalau ibu balah dado Yusuf ko, baa parasaan ibu ka ambo, co itulah ambo ka ibu. Tapi ini cinta terlarang, Bu. Ndak boleh, berdosa kita. Hanyo bae bapantun di Yusuf ko. Pantunnyo tu baso Mesir, ndak dapek di den. Iya kan? Kito pindahan se ka baso Minang. Luruihlah jalan ka Payokumbuah, basimpang di Tanjuang Pati, Kok lai ati samo sungguah, kariang lautan kito nanti. Nan kecek Yusuf. Ah, kecek Zulaikha, ko nyo dipangaruahi setan, Yusuf dipangaruahi Allah. Ah, kalau dipangaruahi setan, kaduonyo bazina. Pi ciek dipangaruahi Allah, dapek hidayah Allah, ciek dipangaruahi setan, ndak jadinyo doh. Nan kecek Zulaikha, "Pi lo lauik ka kariang ko, Suik." Iya kan? Ha. Kini suami den ndak di rumah doh, ka kasampatan di awak ko. Kok Yusuf nan kini nyo sanduak gulai abuih tu. Ya kan? Ya kan? Lari Yusuf ko ka pintu mancaliak galagat nan tak elok ko. Rupo Zulaikha ko mantan pelari cepat. Ya kan? Nyo kaja dari lakang, dapek dinyo baju Yusuf. Cabiak. Pas kutiko tu suaminyo tibo di pintu. Ha, suami ko lah badatak jo atinyo, Pak. Pi nyo bijaksana. Nyo bijaksana. Ha, bakaja-kaja nah kalian maledak kompor. Ah, lansuang nyo fitnah Yusuf ko dek Zulaikha karano niaiknyo ndak kasampaian. "Wastabaqal baba wa qaddat qamisuhu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal bab." Berlomba mereka ke pintu, nyo pacik baju Yusuf dari lakang, tibo suaminyo. Ah, kato inyo ka suaminyo, qalat. Nah, kalau padusi mangecek kan qalat. Kalau laki-laki, qala. "Ma jaza'u man arada bi ahlika su." Nyo puta, Pak. 120 darajat. "Apo nan kau uda lakukan ka anak angkek awak nan kurang aja? Taruih aden igoda no tiok ari. Igoda no sen den. Sabanta ko kau ndak pulang, uda lai perkosa no den. A balasan nan kau uda agiahan?" Iya kan? Tapi ado se di Allah caronyo, Pak. Mangecek anak ketek dalam buaian. Iya kan? "Tuanku, jan picayo se jo omongan istri tuanku tu doh. Ambo mancaliak bana." "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, wa in kana qamisuhu qudda min qubulin, fasadaqat." Kalau baju Yusuf tu cabiak di dado, barati inyo salah. Istri tuan bana. "Wa in kana qamisuhu qudda min duburin." Tapi kalau bajunyo cabiak di balakang, itu istri tuan nan baduto, Yusuf nan bana. Cubo tuan caliak. Nyo caliak dek rajo ko, dek menteri ko. Baju Yusuf cabiak di balakang. Ah, katonyo, "Wastaghfiri li zambiki." Capeklah minta ampun, Diak. "Innaki kunti minal khatiin." Engkau salah. Ah, Yusuf manunjuak lo, "Pak, indak istri apak se nan salah, den salah lo. Ba mangko den jawek cintonyo. Kini supayo aman, Pak, masuak se lah den ka pinjaro. Jadi indak batamu kami lai, apak acok dinas kalua daerah," cek. Ah, tu mangko Yusuf masuak pinjaro. Jadi urang masuak pinjaro ko indak lo sadonyo urang salah doh, Pak. Ya kan? Ah, kini entahlah, kini mungkin iyo, mungkin. Ah, kecek menteri ko, kito tutuik rasio ko yo. Malu awak jo urang banyak. Ado dia bawa dia pisau, cek. Minhunna sikkin. Jadi pisau pambubuak-bubuak. Sadang urang mambubuak buah-buahan tu, Yusuf disuruah ka muko dek Zulaikha. "Yusuf, pertontonkan tubuhmu yang ganteng itu." Falamma ra'ainahu, tatkala mata mereka melihat wajah Yusuf, akbarnahu, gadang muko ibu-ibu tu sadonyo. Anak indak turun-turun, angok itu kalua itu. Ma hadza basyar, iyo manusia iko ko? Illa malakun karim, ko malaikat ko mah, indak urang ko. Urang ndak mungkin sagagah. Ah, dek sabuik tu nyo mancaliak Yusuf rancak tu. Ndak tahu tangannyo lah putuih, Pak. Urang rancak urang Yusuf tu, urang gantengnyo. Kini bara ka rancak urang, Pak, sadang mangubak kacang, lai mau tanyo urang salasai. Ndak. Rancak urang tadi. Ya kan? Jatuah ka bawah tangan tu. Ya kan? Qatta'na, qatta, putuih. Qatta'na aydiyahunna. Ya kan? Jadi, qatta tu dari kata-kata qata'a. Qatta'na karano nyo samo-samo jamak. Semua ibu-ibu itu memotong tangan mereka, jatuah jari itu sampai ndak taraso sakik. Atau mangkonyo sarawa pendek tu namonyo sarawa qatta. Bahasa Arab tu, Pak. Cuma tu awak tu suka, oh, betul. Lain tu qatta. Sarawa qatta. Aku putuih tangan, ha, mangecek Zulaikha, "Bu, bisuak ibu jan sembarang mangecek sajo nah. Anu 5 minik ibu mancari Yusuf, kalau putuih jari ibu, ibu ndak tahu." Harus ada. Jadi bisuak kok mangecek, paliaro lidah, bajalan paliaro kaki. Jan sembarang mangecek. Iya. Ambo 10 tahun babaua jo inyo saganteng ko urang. Lai batamu jo urang anak. Pantas sajo ambo kanai ati ka inyo. Ibu sabanta lah potong jari ibu, ndak ngarati. Akhirnyo ibu tu pulang sasadonyo lah, ibu tu satangan lah. Jadi, tuduhan-tuduhan nan tak benar bisa babaliak awak ka awak. Jadi, supayo persatuan kito ko jan pacah, jan awak asuik mangasuik, jan fitnah memfitnah, jan maadu domba. Karena dosanya sangat besar sekali. Itulah tausiah kito pagi kini. Ndak ado urang kuliah subuah nan sapanjang ko doh, Pak. Ya, kalau ado nan salah, itu dari ambo, Pak. Nan bana dari Allah. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.